Azul fell-awen, ttmenniɣ labas i tellim. Mreḥba yes-wen deg la chaîne-ayina n dagla-nwen daɣenni, yella deg wul-iw. Ass-agi ad d-rreɣ i useqsi n weltma-tneɣ. Mi d-ɛelleɣ tadwilt-nni iɛeddan, niɣ la vidéo-nni iɛeddan, hedreɣ-d comment rester positif et chasser les pensées négatives. Tceyyeɛ-iyi-d un message, tenna-yi-d: "Sabrina, amek ara xedmeɣ?" Tura ad kent-id-iniɣ, ad kent-id-qqreɣ le message-ines. Et ad syiɣ ad s-d-iniɣ ayen imi ssneɣ, ayen imi zemreɣ. Kenwi daɣen deg les commentaires, ma tebɣim ad s-tinim d acu ara texdem, ad tt-conseillem, niɣ voilà, ccɣel d taɛkumt i s-teqqim, teḥṣel amek ara s-texdem, amek ara txeddem. Yuɛer, yuɛer mliḥ, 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 mliḥ lḥal. Bon, ad kent-d-iniɣ d acu tenna. Tceyyeɛ-iyi-d un message weltma, ur d-qqareɣ ara isem-is, balak ur tebɣi ara. Tenna-yi-d: "Azul Sabrina." Tenna-yi-d: "Voilà, je suis vraiment quelqu'un de positif, mais malheureusement, pour obtenir le permis, c'est une catastrophe. Je l'ai raté deux fois et je suis désespérée. Et pourtant, je suis très positive dans la vie en général. Est-ce que vous pouvez me conseiller autre chose, s'il vous plaît ? Je vous remercie infiniment." Tenna-yi-d: "Azul a Sabrina", tenna-yi-d: "Nekki d lɛebd, zeɛma, tella positive, mais ccɣel le permis, ur twala le permis-ines, deux fois, sin iberdan texṣer-it, ur tella ara akken ilaq lḥal, teɛya, teddésespéra, akken i d-tenna deg le message-ines." Tenna-yi-d: "Sabrina, d acu ara yi-tconseilliḍ, neɣ d acu ara yi-tiniḍ?" Voilà. Ad syiɣ ad m-d-iniɣ a weltma, ayen i sɛeddaɣ nekki, nesɛedday ikelli, lɛibad ikelli sɛeddayen des moments difficiles. Ad m-d-iniɣ ayen imi zemreɣ ad m-t-id-iniɣ, ad m-t-id-weṣṣiɣ, ttmenniɣ ad kem-iɛawen kemm daɣenni. D acu ara m-d-iniɣ? Dayina, niti-d d le permis. Ayen ad d-hedreɣ ikelli akka, izmer ikelli ayen i nesɛedday, le permis, le concours, l'examen, l'entretien, kullec, kullec, kullec ayen yellan deg ddunit-aya. Ccɣel mi ara ad t-nrati, on arrive des fois ad s-neqqar on abandonne, niɣ ad neǧǧ ikelli, ad ndésespéri, ad neǧǧ. Ad m-d-iniɣ a weltma, ur ttdésespéri ara. Tura ad m-d-iniɣ iwacu. Iwacu? Ad m-d-iniɣ lɛibad ineǧḥen deg ddunit-nsen, on l'appelle l'état d'esprit. Kul yiwen, kul lɛebd yesɛa un état d'esprit, niɣ s l'anglais qqaren-as le mindset. Le mindset. Et tura, imasnawen ikelli heddren-d f leḥwayeǧ-agi, heddren-d f les méthodes, les techniques, bac l'état d'esprit-nnem, niɣ le mindset, ad yili fort. Llan lɛibad de nature sɛan akkenni, llan lɛibad ccɣel azuḥ kan akka ad désespérer, niɣ ad abandonner. Mi ara kayina, ad m-d-iniɣ, mi ara kayina telliḍ ara ccɣel teɛyiḍ, ad s-tiniḍ: "Je suis nulle, j'arriverai jamais, jamais ad d-awiɣ le permis-aya." Maɛlic, maɛlic a weltma, a taɛzizt, maɛlic, kkes-d ikelli ayen yellan deg wul-im, ayen yellan deg uqerruy-im, ini-d nekki d taɣyult, akken i neqqar s teqbaylit. Ccɣel mi ara, en général, ikelli, mi ara nili ça va pas, niɣ ur nelli ara bien, lazem ad nessufeɣ ikelli ayen yellan i ɣ-iqerḥen, akka i s-neqqar, bac ad nexfif, akka i s-neqqar s teqbaylit. Ad nekkes ikelli ayen i ɣ-iqerḥen, ini-d j'arriverai jamais, je suis nulle, akka, akka, ini-d ayen i kem-iɛeǧben, ssufeɣ-d. Ssufeɣ-d, ssufeɣ-d, ssufeɣ-d. D'ailleurs, atan tessufɣeḍ-it-id dayi, tektbeḍ-iyi-d, mais kemmel, ssufeɣ-d ikelli ayen i kem-iqerḥen, iwacu ur t-id-tewwiḍ ara, d acu yellan, d acu ixuṣṣen, iwacu lammi, peut-être le stress, je suis stressée le moment-nni, j'ai raté ça, voilà. Lazem ad, ur ɛlimeɣ ara deg lmumu-nni d acu yellan, mi tesɛeddayeḍ lpirmi, i wacu ur t-id-tewwiḍ ara, peut-être le stress, peut-être yuɛer lḥal, peut-être la révision, la concentration, te concentrer. Ur ɛlimeɣ ara. L'essentiel, ssufeɣ-d ayen i kem-iqerḥen, ayen yellan deg wul-im. Umbeɛd ini-d i wacu, pourquoi? I wacu lpirmi-ina lazem-iyi ad t-id-awiɣ? I wacu l'examen-ayi lazem-iyi ad t-id-awiɣ? I wacu le concours-ayi obligé ad t-id-awiɣ? I wacu? Ad awiɣ lpirmi-ayi bac ad iliɣ libre, autonome. Lxalat ikelli nebɣa ad nili autonome, ad nruḥ ad nxemmem, ad neqṭu, ad nruḥ s ṭumubil, ad nruḥ ad nawi lwacul-nneɣ ɣer sport, ad nawi ad qran, ad nawi yemma-tneɣ ɣer ṭṭbib. Ccɣel ini-d ikelli ayenni, pourquoi, i wacu tebɣiḍ ad tawiḍ lpirmi, i wacu tebɣiḍ ad tnehreḍ, ini-t-id. Umbeɛd ma ad t-id-tiniḍ akkenni, umbeɛd am akken i tettafkeḍ-d i leɛmer-im, ad tḥusseḍ bien. Ɛla xaṭer teqqareḍ-d leḥwayeǧ lɛali. Umbeɛd leḥwayeǧ-ayi mi teqqareḍ akka lɛali, i wacu, pourquoi, ttruḥunt ɣer uqerruy-im, ɣer le cerveau-inem. Ma ruḥent akken ɣer le cerveau-inem, le cerveau, qqaren-d, c'est des études, le cerveau, il fait pas la différence entre ce qu'on imagine et la réalité. Ayen i s-tenniḍ, il réagit, am d-ifk les hormones, et dayi ad tferḥeḍ, ccɣel, tu espères leḥwayeǧ kan lɛali, ad t-id-tawiḍ, ad timaginiḍ ad t-id-tawiḍ, amek, umbeɛd ma tnehreḍ, anda ad truḥeḍ, et cetera. D wayi i ilezmen. On n'abandonne jamais. Même si, am tt-id-iniɣ, même si txesreḍ tlata, rebɛa, xemsa iberdan. D'accord? N'abandonne jamais. I wacu? Kra ur yestahel deg ddunit-agi ad tehlikeḍ, ad temmteḍ, kra ur yestahel. Kemmi xdem ayen imi tzemreḍ, wa tṭebbqeḍ les méthodes-ayi m-d-nniɣ akka, extérioriser, ccɣel ssufeɣ-d ikelli ayen yellan, ayen imi kem-iqerḥen, kullec. Umbeɛd ini-d i wacu, pourquoi ad awiɣ lpirmi-ayi, pourquoi ad awiɣ l'examen-ayi. Hein? Après, là, ad tefkeḍ l'espoir, niɣ ccɣel, le cerveau-inem ma ad isel ikelli ad tiliḍ en forme, am d-ifk yiwet lqewwa, nekki akken. Nekki mi ara ttxemmimeɣ ɣef leḥwayeǧ lɛali, ttafkent-iyi-d yiwet lqewwa, annect-ilat, zemreɣ ur ɛlimeɣ ara d acu ara xedmeɣ. Voilà. Ur zmireɣ ad, ur ɛlimeɣ ara d acu ara xedmeɣ. Voilà, d aya ara txedmeḍ. D acu ara m-d-iniɣ daɣen? Ma tiliḍ akkenni, le moment d'extérioriser, ccɣel ma tiliḍ akken ad tessufɣeḍ tikli, ad tessufɣeḍ tikli, umbeɛd xdem ayenni, ce qui te fait du bien, ayen i k-yettḥussuḍ bien. Ruḥ xdem, ma txeddmeḍ sport, ruḥ ad tedduḍ, la marche, ad tedduḍ, su aman, aman xilla, lɛali n waman, acṭaḥ, ɣenni, nekki mi ara iliɣ ara bien, la musique, cṭaḥ, yallah. Voilà. Xdem ayenni bac ayen i tessufɣeḍ tikli, umbeɛd ccɣel ad txedmeḍ ayen i kem-iɛǧben. Umbeɛd ad tiniḍ pourquoi, bɣiɣ akka, bɣiɣ akka, lpirmi-nni lukan ad t-id-awiɣ. Ɛlimeɣ ara d acu ara xedmeɣ. Nniɣ-am-d ikelli. Extérioriser et i wacu. Umbeɛd, ma la c'est le stress i kem-iteṭṭfen, am d-iniɣ a weltma. Ma la d le code, réviser. Xdem ayen imi tzemreḍ. Mais le jour de l'examen, ne stresse pas. Zid, amek ara txedmeḍ? Nekki mi ara des moments comme ça, ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ur ttxemmim ara ɣef leḥwayeǧ négatifs. Leḥwayeǧ négatifs, kkes-itent seg uqerruy-im. Hedder-d i leɛmer. On l'appelle autodiscipline. Autodiscipline, ça veut dire, am akken ad nhedder i leɛmurat-nneɣ. Par exemple, ad tiniḍ, je vais avoir ce permis. Ad t-id-awiɣ lpirmi-ayi, ad ferḥeɣ. I wacu? Imɣaren, timɣarin, netta nehhrent, nekki ur zmireɣ ara, je suis capable. Ini-d, je suis capable. Il faut ccɣel, le moment-nni, l'examen, il faut que tu sois forte. Ad tiniḍ, je suis forte. Zemreɣ-as. Nekk akka i xeddmeɣ, am d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Umbeɛd ma ad theddreḍ leḥwayeǧ lɛali, le cerveau-inem, il te met dans un état bien. Ccɣel, le jour-nni, ur ẓriɣ ara d acu ara txedmeḍ. Tella yiwet lḥaǧa i xeddmeɣ daɣen, xeddmeɣ les vidéos de motivation. Nekkni nesɛa YouTube dagi, ur ɛlimeɣ ara kemmi wanisa-kem, ma la Fransa, niɣ wanisa-kem. L'essentiel, xeddmeɣ-d, llant les vidéos de motivation, à me motiver. Je suis fort, je suis. Parce que nekkni nxuṣ mliḥ, mliḥ deg la valorisation. Ccɣel, la valorisation des enfants, tettili ma nili d imeẓyanen. On n'est pas bien valorisé. Lɛeqliya-nneɣ akka, ccɣel, c'est l'éducation. En fait, mačči imawlan-nneɣ, mačči parce que ur ɛlimen ara belli ça, ur ɛlimen ara belli lɛali-s leḥwayeǧ-ayi, neɣ ma tvaloriseḍ un enfant, ccɣel ad imɣur, ad yesɛu la confiance deg yiman-is. Eh ben, nekkni tura, ur nesɛi ara, mais ad nṛebbi iman-nneɣ. Nekkina tura ttɛawadeɣ cwiya leḥwayeǧ, am akken i ttṛebbiɣ iman-iw, ttṛebbiɣ aqerruy-iw. Akka ad txedmeḍ. Akka ad nexdem. Ccɣel, am akken nettɛawad nettṛebbi iman-nneɣ, et c'est pas honte. D'accord ? Voilà, le moment-nni, d acu m-d-nniɣ, ne pense pas aux choses négatives, ur ttxemmim ara leḥwayeǧ n diri. Lazem ad txemmeḍ belli ad t-id-tawiḍ, ad txedmeḍ la musique, ma la pour, bac ur tettxemmimeḍ ara kan f l'examen-nni parce que ça stresse, ad tiniḍ je suis capable. Amek? Tamɣart, amɣar, d acu yellan, nutni, ils sont capables de conduire, nekkina ur zmireɣ ara, c'est incroyable. Ad tiniḍ i lɛam-im, je suis capable. Oui, je suis capable. Am kemmi, am nekki. Tu es capable. Tzemreḍ, ay weltma taɛzizt. Tzemreḍ. Zayt mi tceɛɛeḍ amessage-agi, tesmektaḍ-iyi-d cwiya nekki. Nekki asmi d, nekki daɣen-nni, asmi d-wwiɣ-d le permis nekki deg Lezzayer, yeɛni. Umbeɛd mi d-usiɣ ɣer dayina, la conduite tewɛer. Ad tawiḍ le permis deg Lezzayer, wa tconduit. Bon, nekki rniɣ sswayeɛ. Meɛna ttagadeɣ. Agad ur nettagad. Zayt mi bdiɣ lxedma, fonceɣ. J'ai foncé, j'ai pris la voiture, allez, wtiɣ-tt, mi ttruḥuɣ ṣṣbeḥ, mi ttruḥuɣ weḥda weḥda. Ttruḥuɣ weḥda weḥda. Je vais doucement, doucement. Nouveau permis, ttruḥuɣ weḥda weḥda. Cwiya, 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 parce que yella le pourquoi. Pourquoi ad conduire? Parce que obligé ad xedmeɣ. Obligé ad xedmeɣ, u yebɛed lḥal, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ. Yerna xeddmeɣ ṣṣbeḥ zik, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ le bus, niɣ le car, niɣ, voilà. Ccɣel, j'étais obligée, j'étais obligée. Deg ddunit-agi llant xilla leḥwayeǧ i iɛeddan, ccɣel, mi ara tili lḥaǧa-nni ad zedmeɣ, ad zedmeɣ. Y a pas, kkes les trucs-nni négatifs et fonce. Voilà. Daɣen-nni, ur sehhu ara prendre soin de soi, ad tiliḍ bien, ad teččeḍ bien, ad tegneḍ bien daɣen-nni. Leḥwayeǧ-ayi, ad yili lɛebd bien daɣen-nni, elle joue, neɣ tesɛa lqima d ameqqran deg ṣṣeḥḥa-nneɣ mentale, et deg ṣṣeḥḥa-nneɣ physique daɣen-nni. Lazem ad teččeḍ bien, ad tsuḍ bien, u ad tṭebbqeḍ ayen i m-d-nniɣ akka, extérioriser pourquoi, u ad txeddmeḍ leḥwayeǧ au moment de l'examen, neɣ, voilà, d acu ara txedmeḍ. Ayen yellan diri, kkes-it deg uqerruy-im. Nekk amek i xeddmeɣ, ad d-iwṭent kan leḥwayeǧ négatifs n diri kan. Je suis capable. Zemreɣ. Ih, zemreɣ. Ih, ad ruḥeɣ. Wallah, après, mi ara tiliḍ akkenni zdaxel, ah, je donne, hein. Je donne à fond. Eh ben, akka i bɣiɣ ad tiliḍ a taɛzizt. Akka i bɣiɣ ad tiliḍ. Voilà. Après, les émotions négatives, comme je t'ai dit, extérioriser. Lazem ad tent-nɛic. Aɛici, yelzem yiwen ad tent-nɛic. Ad tent-nɛic, u ad tent-id-nessufeɣ. Après, dayen, et on fonce, on passe à l'action. Mbeɛd ad nruḥ ɣer l'action. Voilà, ttmenniɣ dayen i ṭewleɣ deg lhedra. Ttmenniɣ les conseils i m-d-nniɣ akka-yi ad ten-tṭebbqeḍ, ɛla xaṭer nekki ttṭebbiqeɣ-tent deg ddunit-iw. Deg leḥwayeǧ i sɛeddayeɣ akkelli deg ddunit-iw. Et ça marchait avec moi. Un échec. Un échec, toujours, c'est une expérience. Un échec yettarra-yaɣ-d, niɣ mi ara nexṣer, yettarra-yaɣ-d umbeɛd fort, neqwa. À chaque échec, neqwa. À chaque fois ma nexṣer, nettali. Ad nexṣer, ad nali. Ad nexṣer, ad nali. Ad nexṣer, ad nali. Ad nettali. Safi netteqqal-d plus fort, niɣ neqwa kter. Alors fonce, a weltma. Ur ttagad ara ɛla ayen i m-d-nniɣ. Ttmenniɣ ad tneǧḥeḍ. Kkes kra, yiwen n wawal. Kra ur yestahel ad tɣeḍ iman-im, niɣ ad thelkeḍ iman-im. Voilà, et fonce. Voilà, ttmenniɣ nniɣ-am-d ayen imi zemreɣ. Kunwi deg lkumantir, inim-as-d, voilà, tzemrem ad tkunsiyim d acu ara texdem, le moment ma tesɛeddi l'examen-nni, niɣ qbel et tout. Et ad ken-d-iniɣ ar abrid nniḍen, et je vous fais des gros bisous et à la